Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sope langa kita ngaloken Kata Dibata, i bas kesempaten enda bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, mari sipesikap ukurta, ertoto kita, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Dibata kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kemalemen ate si la terukuri kami tetap iberekenNdu man kami. Janah i bas kesempaten enda tetap kami ertedeh ate nandangi KataNdu, merincuh kami megiken KataNdu, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu, gelah banci ialoken kami dingen ipakeken kami KataNdu e. Bagenda me toto dingen pengarapen kami man baNdu, sabap reh kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen Tuhan, bahan PJJ-nta ibuat i bas Imamat 1 ayat 1 seh 3. Imamat bindu 1 ayat 1 seh 3, ogeken kami man bandu kerina, tertinggel-tinggel kam dengkehkenca batang belinna persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas kemah perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas kemah perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Seh jenda pengogen Kata Dibata i bas Imamat 1 ayat 1 seh 3, si jadi bahan PJJ-nta. Mejuah-juah, shalom, salam sehat man bandu kerina perpulungen Tuhan. Temanta sendah e mekap arus mpersembahken si mejilena. Bagi biasa kami rusur ngangkatken dasar-dasar teologis, gelah lit kari palasna secara teologia, bahan PJJ-nta enda si jadi perenungen man banta. E maka perpulungen Tuhan, dalam rangka kita nehi mencapai temanta enda, gelah nehi temanta enda, e mekap arus mpersembahken si mejilena, perlu lebe akap kami, ibereken kami, ikataken kami pengertin ntah pe terminologi nina kin, Kitab Imamat enda. Ertina, kai kin ertina Kitab Imamat enda? Sebab melala kalak beranggapan bahwa Kitab Imamat itu kitab yang kaku karena terlalu saklek, terlalu formal, tapi ya la fleksibel bage me kira-kira. Tapi adi enggo kari ikataken kami secara manjar-anjar, tentu banci kari datndu semacam perenungen, kai maka kita harus nehken persembahen si mejilena, si terbaik, si mehulina man Tuhan. Jadi kepeken i bas Alkitab Ibrani, i bas kitab suci kalak Jahudi, kalak Ibrani, kalak Heber, bage pe ntah pe i bas kitab suci kalak Israel, Alkitabna, gelar kitab Imamat enda sendahi, gelar kitab Imamat enda kepeken ibuat arah kata si pemenana kal. Adi sinen kata si pemenana kal i bas Imamat 1 ayat 1, ilebuh Tuhan. Allah memanggil. Lepadah kataken kami bahasa Ibrani, gelah ula kita melimber. Allah memanggil, ilebuh Tuhan Musa, ilebuh Tuhan. Maka ertina kitab Imamat enda pe itandai, dikenal sebagai buku panduan imam. Buku panduan imam. Ertina, enda me sada gelar si ibereken guru-guru agama Jahudi man kitab Imamat enda, nandangi kitab Imamat enda. Jadi piga-piga bagin kitab e banci ianggap sebagai buku panduan pelaksanaan kurban, upacara pembersihan, upacara tapi kebaktin si mbedaken Israel selaku ia bangsa Dibata si badia, selaku ia bangsa pilihan Tuhan. E maka i bas kitab enda pe itekanken alasan kai maka kita ngelakoken, katakenlah bas bahasa Indonesiana, upacara-upacara ntah pe kegiatan-kegiatan keagamaan, ritual-ritual keagamaan, bage pe kebaktin ninta bahasana si gundari, peribadahen nina. E maka, kekelengen ni Tuhan, kai maka kita harus ngelakoken si bage rupana dalam rangka kita nehken persembahen lit kaitenna kempak peribadahenta man Tuhan? Kekelengen ras kuasa Dibata nandangi Israel enggo jelas, enggo jelas teridah arah ndaratna bangsa Israel Mesir nari. E maka, enda me respon Kitab Imamat merupakan respon arah 10 pedah Dibata, 10 hukum Taurat si ibereken Dibata man Musa guna bangsa Israel gelah idalankenna. E maka, adi sinen hukum si pertama, hukum Taurat si pertama seh ku peempatken ngerana, tapi ngaturken kerna hubungen Dibata, hubungen manusia ku Dibata, bagem kira-kira. E maka uga kita ngatur, uga iaturken kegeluhenta, penembahenta, penembahan manusia ku Dibata dalam rangka salah sadana kaitenna kempak nehken persembahen, enda me bentuk pengataken bujurta erkiteken Dibata netapkenca, erkiteken Dibata si merekenca gelah rambu-rambu kegeluhenta, gelah kegeluhenta lit iaturken, bage pe kai gelarna ya, gelah kegeluhenta enda ratur ia, ertorosen, la meros kita ndalani kegeluhen enda, perpulungen ni Tuhan. Jadi, undang-undang si ibereken i Deleng Sinai mbuktiken lebih ndauh biak kepate Dibata, lebih peduli Dibata e man bangsa Israel, gelah ola papak bangsa Israel e, perpulungen ni Tuhan. Jadi, enda ikataken bahwa adi bangsa e setia man Dibata, ngelaksanaken undang-undang ras upacara-upacara, dahin-dahin keagamaan si perintahken Dibata, kegeluhenna pasti mehuli. Jadi, labo kita memahami bahwa Taurat e semacam kuk perhambaan ataupun semacam hal yang mengekang manusia, semacam hal yang membuat manusia kaku, lang. Tapi enda me anugerah, enda me pasu-pasu si ibereken Dibata, berkat yang diberikan Tuhan kepada kita supaya hidup kita teratur, gelah kegeluhenta sikap, gelah kegeluhenta la ku jah ku je, gelah kegeluhenta tetap fokus nandangi Tuhan Dibata, kai kin si harus idalanken, kai si harus ilakoken i bas tengah-tengah kegeluhen enda. E maka Kitab Imamat enda itulisken, isuratken man bangsa Israel, bage pe terusenna man banta kerinana perpulungen Tuhan kalak Kristen i belang-belang doni enda. Sebab adi itulakna Dibata, ntah pe erpenulak ia ngelaksanaken undang-undang si melindungi kegeluhenna, bage pe adi isembahna berhala, menderita ras mate me ia. E maka, hukum si pertama ras seh ku peempatken enda ngaturken bagi kata kami ndai ngaturken kegeluhen manusia erdibata. Bage ia. E maka Kitab Imamat enda pe menekanken dua tema penting, perdamaian dan kekudusan. Karena kita sudah didamaikan, karena sudah dihapuskan dosa kita, maka wajib kita hidup kudus. Bagaimana cara hidup kudus? Enda iban tata carana. Bage me ia, iban tata carana. E maka, uga kari menghubungken tata carana e pandita, sementara ia kalak Israel, kita kalak Indonesia, tapi kalak Karo, kita kalak GBKP, tertinggal-tinggal kam megiken renungen enda, fokus saja kam megiken renungen enda. Adi lit kai si perlu catatndu, silahkan catat, gelah mbages kari ingetndu, bage me kira-kira. Sebab dosen kami nai ngatakenca, "Pulpenmu lebih tajam daripada otakmu untuk mengingatnya," nina, "daripada memorimu," nina. Jadi, dampak perdamen ndai erbanca kita nggeluh badia. E maka nggeluh badia, uga carana nggeluh badia harus iaturken. Bage ia. Sebab bagenda nina, lit erbage-bage variasi dari kata kerja berdamai. Artinya, berdamai itu adalah kata kerja itu ataupun melakukan tindakan aktif. Tandanya kita berdamai, apa yang kita lakukan untuk memperlihatkan kita sudah didamaikan, sudah dihapuskan, sudah dibersihkan Tuhan, enggo ipebadiaken Tuhan. Sebab nina i bas bahasa Ibrani, perdamen e me kapar. Dipake sekitar 48 kali i bas Kitab Imamat enda kata kapar, kata si ngertiken perdamen. Bage ia. Kapar artina e me menutupi ataupun erbanca tertutup. Jadi dosanta enggo itutupi Dibata. Jadi adi enggo siikuti ndai renungen enda, dosanta enggo itutupi Dibata, kerinana labo erkiteken kehebatenta, labo erkiteken buena persembahenta. Enda enggo berkaitan kerna persembahen ya. Labo erkiteken buena kolektenta, labo erkiteken buena perpuluhenta, labo erkiteken buena sumbangenta, labo erkiteken kehebatenta sebagai donatur, kailah segala macam, tah kailah gelarna. Tapi erkiteken lit inisiatif Dibata, persuruhen Dibata, Dibata ngaturkenca, Dibata nuruhsa, ilebuh Dibata si Musa e, bagenda ban, gelah iaturken nina, e maka nina, kapar itu adalah mendamaikan, artinya menutupi. Itutupi Dibata dosanta. Tapi sampai kapan itu bisa? Enda kari kaitenna kempak pengorbanen Tuhan Yesus sebagai persembahen si nggeluh. Kari kaitenna ikataken kami. Asa ndigan e tertutupi me bage dage. Jadi, persembahan-persembahan dareh i bas Imamat 1 seh 7 merupaken dareh penutup dosa, sipatna sementara. Seh kari waktuna Jesus Kristus mate sebagai persembahan pengalemi dosa si sempurna guna ngalemi dosa doni enda, kita kerina dosanta. Jadi perpulungen ni Tuhan, Tuhan ndilo Musa guna mereken aturen-aturen man bangsa Israel, termasuk aturen i bas mereken persembahan. E maka kerina aturen persembahan man bangsa Israel rehna arah Tuhan nari. Labo erkiteken ide ntah pe perukuren imam-imam, lang. Maksudna kai? Tuhan me si mindo ntah pe nuruh guna mereken persembahan man baNa. Dibata si nuruhsa. Dibata si nuruhsa. Engkai? Engkai i gereja lit persembahan? Erkiteken itu adalah ajaran Tuhan. Adi Dibata bayak pandita ninta, artina iajari Dibata kita ngataken bujur gelah ola kita lupa diri, erkiteken pasu-pasuna, erkiteken Ia nge si ngaturkenca. Adi rajin kam ngoge pustaka, coba ingetndu, sanga Adam ras Hawa manusia si pemenana kal i bas babo doni enda erdosa man Tuhan Dibata, ipelawes ia i peken Eden, ntah pe Taman Eden, e maka erkiteken enggo tehna ia erdosa, dia itu dalam bahasa Indonesianya telanjang, dalam bahasa Karonya telanjang itu manjang-anjang. Artina, erkiteken enggo tehna ia manjang-anjang, e maka harus ibunuh Dibata rubia-rubia guna menutupi ketelanjangenna. Bage ia, guna nutupi daging kulana si enggo manjang-anjang e. E maka da kam guna nutupi kesalahanta harus lit ikorbanken. Maksudna, e maka Dibata nge terus berinisiatif man banta. Enggo pe kita erdosa, aminna pe segat ate Dibata, ciga ate Dibata, tapi tetap tandana Ia erkeleng ate man banta, e maka iaturkenna si bagenda rupana praktek-praktek tata cara uga ngaturken, uga nehken persembahan si mejilena rikutken temanta enda. Jadi, labo erkiteken ide-ide imam, lang. E maka kita nehken persembahan pe labo erkiteken kai nina pendita, labo erkiteken kai nina ketua runggun, labo nina kai pe nina, labo erkiteken kai pe nina moderamen, lang. Enda Dibata mindokenca, Dibata nuruhsa. Alu latar belakang si enggo ituriken kami ndai. Engkai gereja lit persembahan? Erkiteken e me ajaran Tuhan. Labo erkiteken perukuren manusia, pandita, pertua diaken, ntah ise pe. Tuhan jine si mindo kita kerina guna mereken persembahan man baNa. Kalak Kristen si patuh megiken Kata Dibata e me, kalak Kristen si patuh megiken Kata Dibata e me si konsisten i bas mereken persembahan. Ingat itu. Orang Kristen yang konsisten mendengarkan firman Tuhan adalah orang Kristen, sorry ya, orang Kristen yang patuh mendengarkan firman Tuhan adalah yang konsisten memberikan persembahan. Berarti la nge ialokenndu Kata Dibata maka la nge ergegeh Kata Dibata, maka la kita konsisten nehken persembahan, belin kitikna. Jadi adi sinen i bas ayat 2. Ayat 2. Ikataken i je mpersembahken persembahenna. Mari sinen, ayat 2, mpersembahken persembahenna. Enda adi iukal kami kata benda. Banci bayangkenndu kata benda i bas bahasa Ibrani e me korban. Benda yang dikorbankan. Katakanlah mungkin, ya kai si lit bas kita, bage me kira-kira. Tapi akhirna kata benda e jadi kata kerja. Maksudna kai? Maksudna kai perpulungen ni Tuhan? Artina, kai si isehken kita la terjeng materinta ngenca, tapi dirinta pe enggo si sehken man Tuhan, e maka mempersembahkan, memberikan persembahan itu adalah artinya menghampiri Tuhan, mendekati Tuhan, ngerembakken dirinta man Tuhan. Mendekati diri kita kepada Tuhan melalui apa yang kita beri. Melalui kai si lit i bas kita. Bage ia. Jadi kata benda ndai enggo jadi kata kerja, enggo jadi tindakan aktif. Kai si bereken kita e enggo jadi tindakan aktif, contohna senta. Misalna, e me bagin arah dirinta nge, senta erkiteken kita ncarikenca, enggo jadi tindakan aktif erkiteken banci ilakoken guna pelayanan diakonia, nampati kalak si deban, nampati perpulungen si deban, ras kerinana si erguna guna pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, enggo jadi tindakan aktif ia. E maka perpulungen Tuhan, erkiteken si e sada persembahen merupaken sada pemere kalak Israel si ibabana. Sada persembahen merupaken pemere kalak Israel si ibabana menghampiri Dibata, ndeheri Dibata, ndeher ku Dibata, gelah ideherina Dibata bage pe inanamina persadan ras Dibata bage pe pasu-pasu Dibata. Bage pe pasu-pasu Dibata. Kalak si reh maba persembahen guna ngataken bujur ras nehken kinitekenna man Tuhan. Ngataken bujur Enda me tujunna kalak nehken persembahen. Bersyukur ntah pe ngataken bujur, ncidahken kinitekenna ntah pe nehken kinitekenna man Tuhan, mpelimbarui persadanna ras Tuhan, mpebagesi pengendesenna man Tuhan, mindo pengalemi dosa. Ertina, persembahen e me pertoton si ipraktekken kita. Persembahan adalah doa yang kita praktekkan dalam kehidupan ini. Kai atendu persembahkenndu? Kai atendu iberekenndu man Tuhan? Si mehulina, pemikirenndu, senndu, ertandu, keluargandu ijadikenndu persembahan guna jadi alat pelayanan, e me si totokenndu, janah pertoton si itotokenndu e jadi praktek nyata erkiteken kam enggo mpersembahkenca man Tuhan arah keluargandu, talentandu, usahandu, kai si lit bas kam. Yang sudah kam lakukan menjadi tindakan nyata, doandu itu, pertotonndu e, bage ia. E maka pada umumna persembahan e me korban. Artina persembahan dalam bahasa Ibrani korban, e me rubia-rubia si geleh paksa sil. Sebab arah persembahan e ngajarken kalak Israel maka manusia pada dasarna e me kalak perdosa. E maka nina Paulus, selaku kam mahluk si rukur. Adi rukur kam, nina Paulus, adi rukur kam, berarti la banci la kam nehken si mehulina man Tuhan. La gia lit senndu, kai si mehulina bas kam, bage me kira-kira. E maka enda labo enda kaku kal kita ngerana soal sen, la gia lit sen bas kam, tapi bas kam enggo ngelakuken kebaktin, enggo kam ngehamati Dibata, ngelakuken penembahan man Tuhan i rumahndu secara pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga kam, kam enggo menghormati Dibata, erkiteken Dibata enggo mereken pasu-pasu man bandu, e maka ngataken bujur kam man Dibata. Enda labo soal kolekte. Ya. Maksudna, keri la litna adi la lit kolektendu, ya nggak apa-apa. Tapi kalau ada, jangan tokohi Tuhan. Ula sitebu-tebu Dibata. Bage me kira-kira. Adi rukur kam, nina Paulus i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Mahluk si rukur. Mahluk si rukur, si seharusna iukum mate. Harusna kita iukum mate. Rukur min kam, nina Paulus, bage me kira-kira. Sebab adi la icurcurken dareh, la lit pengalemi dosa. E maka, perdamen guna dosa harus ilaksanaken arah korban pengganti. Adi ndai Adam ras Hawa, korban penggantina e me rubia-rubia si ibuat kulitna guna nutupi dirina, nutupi dirina si enggo manjang-anjang. E maka erkiteken Dibata e badia harus ngaturken ras mabai tiap aspek kegeluhen manusia, iaturken me tata carana. Perpulungen ni Tuhan. E maka, adi sinen i bas ayat 3, ikataken i je persembahan tutungen. Istilah bahasa Ibrani guna persembahan tutungen ertina nangkih ku datas, yang naik ke atas, nangkih ku datas kempak Dibata. Kerina persembahan tutungen e keri tutung. Si ncidahken maka pengendesen secara total man Dibata iperluken i bas ibadah si tuhu-tuhu. Mungkin gundari lanai kita erban persembahan tutungen. Maksudna, kai si lit bas kita si endesken secara total man Dibata i bas ibadahta man Tuhan. Enda me ibadah si tuhu-tuhu. Tujunna e me mpesenangken pusuh Dibata. Secara khusus icakapken me i bas bahan PJJ-nta enda kerna persembahan si memang ersada ras identitas kalak si erdibata. Sebab persembahan si tuhuna labo ide rehna arah kalak Kristen, lang. Tapi sope zaman Perjanjian Lama, sope zaman Padan si Ndekah, apai ka Padan si Mbaru, kalak Kanaan enggo nandai konsep persembahan. Bahkan kalak Karo pe bage, sope reh kekristenan, kalak Karo enggo me nandai konsep persembahan si biasa ilakoken i bas ingan pajuh-pajuhen. E maka jelas kal situhuna benana nari kin pe persembahan dekat kal, ndeher kal ras kegeluhen manusia. Saja reh teridahna iaturken tah pe terstruktur kenca agama Kristen enda jadi agama, kenca kekristenan jadi agama. Jadi si pertama, pengkenaina, engkai maka mere persembahan? Secara umum, para ahli Padan si Ndekah ntah pe sarjana-sarjana Alkitab si berkonsentrasi i bas Perjanjian Lama, i bas Padan si Ndekah, sepakat maka Kitab Imamat enda idungi kenca pembuangen nari. Tapi adi ning kami enda pe enggo isikapken, enggo itulis pada masa pembuangen. Engkai maka bage? Erkiteken isi Kitab Imamat enda secara umum kerna detail ibadah. Seh ku hal si sifatna siakap sepele, si niakap kita sepele pe iaturken. Engkai maka bage, Pendeta? Hal enda erkiteken imam-imam me si bertanggung jawab kerna kerohanian bangsa Dibata i bas paksa si e. E maka imam-imam berefleksi, rukur ia, merenung ia. Kepeken pembuangen, Kepeken ibuang Dibata kami ku Babel enda, erkiteken kinilaraturen kami, karena kami tidak teratur. Erkiteken la ratur kami. E maka tandana ia sebagai bangsa si enggo jera, si enggo bertobat, kegeluhenna harus teratur. Seh hal si sifatna sepele pe iaturken. E maka enda me, enda adi ning kami ditulis pada masa pembuangan dan disempurnakan setelah mereka keluar dari pembuangan. Gelah iaturken ka mulih, sebab lit pemahaman i bas bangsa Israel paksa si, kegagalan kami erdibata e merbanca kami ibuang, e maka gelah ola nari min kami bage, e maka harus lit reformasi keagamaan, harus lit reformasi kiniteken, harus lit ipelimbarui kerohanian. E maka imam-imam terpanggil guna mencatatken kai si ikataken Musa, erkiteken Musa enggo ngerana ras Dibata, erkiteken Dibata enggo nuruh Musa, icatatken ka me enda. Enda me si ipahami. E maka ipahami kegeluhen e identik ras kiniraturen. La ratur berarti la lit i je kegeluhen. Jadi imam-imam tek maka cara guna mengubah bangsa Dibata, bage pe mereformasi bangsa Dibata sada ngenca dalanna e me, bagi kata kami ndai, reformasi iman, reformasi kiniteken. E maka penekanan utamana e me uga peribadahen e iaturken alu mehuli. E maka pembenana kal iangkatken e me soal persembahen. Inti persembahan menurut imam-imam lit i bas ayat 4. Banci kari ogendu terusenna ayat 4. Sebab persembahan e identik ras pengakun dosa, nandaken pengejapen dosa, nandakenca maka kita enda labo kai pe. Inget due, labo kai pe. Benana nari kin pe persembahan enda labo nandaken kengasupenta, labo nandakenca maka kita enda seh kal badiana. Tapi kita enda seh kal la ngasupna, sebab e nandakenca kita erdosa, janah perlu kita pengalemi Dibata. Perlu kita pasu-pasu Dibata. Nandakenca tuhu-tuhu kita bergantung man Dibata. Jadi, persembahan e merupakan simbol. Ingat ya, persembahan merupakan simbol ketidakmampuan kita di hadapan Allah. Persembahan e merupakan simbol kinilangasupenta i adepen Dibata. Perlu kita Dibata e, perlu kita penampat Dibata e, pasu-pasuna perlu kita, pengalemi arah Ia perlu kita. Jadi sada hal si harus inget, bage si bereken persembahenta e, maka kita enda labo kai pe i adepen Dibata, ula keri sambar kita. Labo kita ngasup mpekena dirinta, seakatan Dibata nggit ngalemi dosanta. Ingetlah e. Adi bage tentuna la banci kita sombong, la banci kita meganjang rukur i bas tiap persembahan si sehken kita. Justru kiniteruken ukur sebagai kita kalak perdosa, gejaplah kita soal si. Adi bage tentuna, adi sigejapken kita perlu pasu-pasu Dibata, perlu pengalemi i bas Dibata nari, e maka persembahan harusna labo sada hal si tabu kal, ntah megamang kita ncakapkenca. Harusna si pegeluhken i bas kinitekenta man Dibata, perpulungen Tuhan. Sebab i bas pakta kinitekenta, i bas pakta kerohanianta, kita ngaloken persembahan Kristus sebagai persembahan pengalemi dosa. La mereken persembahan berarti la siakap kita enda erdosa. Kita ngaloken persembahan Kristus si enggo mate i kayu persilang e sebagai persembahan pengalemi dosa si sempurna. Enda me kata kami ndai, ndai sementara itutupi, gundari enggo dareh Kristus e, ndai dareh rubia-rubia, gundari enggo dareh Kristus si nutupisa, bahkan enggo tertutup selamanya. E maka dakam, adi la kita mere persembahan, berarti kita tidak merasa kita berdosa kepada Tuhan. Adi siperdiateken i bas bahan PJJ-nta enda, lit i je kriteria persembahan, ikataken imam-imam, nindu gia kari. Ogendu kari enda, gelah ola gantung, ogendu kari enda ayat 1 seh ayat 17. Lembu, kambing, ras nderapati. Tapi telu bentuk ntah pe jenis persembahan enda, adi sipergermeti situhuna sangana ncidahken maka persembahan e adi megermet kita situhuna sangana ncidahken maka persembahan e berkaitan, lalap berkaitan ras kengasupen bage pe kiniliten. Ingat lo ya. Berkaitan kerna kengasupen ras kiniliten. Lembu biasana isehken kalak si bayakna mura, bangsawan, raja-raja, ertina kelas atas. Bagem ia, kelas atas. Secara ekonomi memang lebih baik ekonomina, lebih mehuli. Porsina pe lebih mbelin erkiteken lembu jukutna lebih mekapal. Bage ia, jukutna pe lebih mekapal. Nah, si peduaken kambing. Kambing biasana kelas menengah. Kelas menengah. Si peteluken banci sioge i bas ayat 14 e me nderapati, burung merpati, ndukur nina kin. Nah, kai maksudna? Arah teluna jenis persembahen enda situhuna menggambarken maka kerina jelma lit kesempatenna guna mereken persembahenna man Dibata. Enda iaturken Dibata. Enda me si iaturken Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta. Kami pernah nai cerita-cerita i Kalimantan Barat ras pertuanta. Adi jujurlah kita, kempak pemere Dibata si ialoken kita bas tengah-tengah kegeluhenta, harusnya kita tahu di mana porsi kita. Apakah porsi kita memberi porsi lembu, kambing, atau ndukur? Bagem kira-kira. Enda lang, kita kin pe si bayak e, sentabi ranan ya, kita kin pe si bayak e da kam, ndukur ka nge si bereken, malah si musil e ka pe berekenna kambing, bagem kira-kira. Tapi kalau karena kita tidak jujur, tapi adi jujur kita, erkiteken kita enda labo kai pe man Dibata, erkiteken Dibata si merekenca bas kerina dampar kegeluhenta, seharusnya kita tahu porsi kita, ninta. Jadi, iaturken Dibata si kerina telu jenis persembahan. Sada pe la kesilahen, kondisi ekonomi, situasi ekonomi la jadi alasan la mere persembahan. Alu bage kita harus jelas, maka persembahan e lalap nandaken hubungenta ras Dibata labo soal kengasupen. Hubungenta ras Dibata labo soal kengasupen, labo soal kiniliten. Sebab ise pe ngasup. Soal jenis belinna persembahan, soal jenis belinna persembahan labo masalah utama. Tapi si utama e me si mehuli ntah pe si mejilena menurut kengasupenndu, kinilitenndu. Adi jenggi lembu maka si mehulina kal, adi jenggi lembu maka si mehulina kal, adi kambing si la lit man pandangen, adi perik ula ka sembarangen perik tapi ndukur. Engkai maka bage, adi ndukur lit jukutna, adi perik cip-cip da kam. Kita pe la pet bagem kira-kira, kita pe la pet. Jadi intina e me si mehulina kal ntah pe si mejilena rikut kengasupen. Ola turun keras. Jangan turun kelas, ola nokohi Dibata. Adi ngasup mere jenggi, ola bere perik. I bas situasi kai pe lit potensi si ibereken Dibata rikutken kengasupenta. E maka, perlu siinget maka persembahan labo nandaken kengasupen, tapi nandaken siakui perlu kita Dibata i bas kegeluhenta. Adi sipahami persembahan e me nandaken kerna kengasupen, maka lit i je kiniganjangen ukur. Tapi adi sibereken persembahan erkiteken kita meteruk ukur, maka si e nandakenca hubungenta mbages. Hubungenta si mbages, siakui i bas pusuhta, perlu kita pengalemi dosa i bas Tuhan nari. E maka bergantung kita kempak pasu-pasu Dibata e. Persembahan e nandaken kita nggeluh. Persembahan e nandaken kita nggeluhken kinitekenta. La lit kesirangen antara rohani ras materi. Kita ndalanken kinitekenta alu ndalanken dahinta i doni enda arah persembahan si bakal ipakeken kita guna erbage-bage pendahin Tuhan. E maka harus me sisadari maka persembahenta secara sinodal se-GBKP e tandana kita ersada. Labo lit perlu turah bas ukur kita siakap si jagona si mbuena persembahenta. Labo perlu siakap maka sektorta siakap si hebatna i bas nehken persembahan. Sebab si erbanca Paulus ngajuk perpulungen paksa si e, adi ingetndu, i daerah Asia Kitik guna nampati perpulungen i Judea, e me guna kiniersadan gereja. Kita pe bage harus sipahami alu payo, maka persembahenta secara sinodal se-GBKP ngiket kita i bas penggejapen si seri. Sigejapken kai penggejapen kalak Juhar, kalak Namurambe, kalak Marike, kalak Lokapor, kalak Lobaleng, kalak Gunung Sitember, kalak Kutambaru, amin pe kita sirang. Persembahan selain ibadah man Tuhan, e me wujud kita ikut ras Dibata mpekena-kena kegeluhen manusia. Sebab i bas situasi si bagenda, arah situasi si bagenda jadilah kita pasu-pasu Dibata. Inget, la pe sisampati, la pe kita terlibat, Dibata lit saja, lit lalap carana guna nampati kalak. Tapi kita enggo melewatken kesempaten guna jadi wakil Dibata i bas situasi si mesera enda. Gundari lanai bo man ukurenken bagi kata kami rusur, ia nehken persembahan cidah-cidahkenna kal bas media sosial. Labo nari perlu iperdebatken soal si e. Si penting ia bekerja, sampatina kalak. Si gundari man ukurenken e maka kem-kem saja kita, e ka man ukurenken bagem kira-kira. E maka adi enggo situasi bagenda rupana, ini enda kerinana, ini semua bukan soal mampu atau tidak mampu. Sebab enggo iaturken Dibata e kerinana bas tengah-tengah kegeluhenta, perpulungen Tuhan. E maka terakhir kataken kami jenda, adinen jenda ndai enda kam soal teknis neken persembahen pe, ipeseh Dibata man Musa gelah ikatakenna man imam-imam. Sebab melala kal kita enda da kam, ntah bas PJJ, ntah bas retreat-retreat da kam. Megati kita enda sembarangen kal kita rusur. Banci da kam bas retreat e pe da kam, topi kalak e pe banci si banci jadi kantong kolekte, bage mikir, tah selendang, tah kailah bage. E maka da kam perlu nge gereja mendisiplinken soal si, ngaturken soal si kerinana gelah sikap perpulungen Tuhan. E maka kita pe harus mehamat nehkenca man Tuhan. Sebab e nandakenca labo kita kai pe. Dibata enggo ngalemi dosanta, mari siaturken si kerinana. Bukan soal banyaknya. Labo erkiteken harus ngenen jumlahna, tapi arah kualitas kinitekenta, teridah arah jumlahna. Teridah arah jumlah. Adi berkualitas kinitekenta, luar biasa me jumlah si bereken kita man Dibata. Enda me kata Dibata si banci ibagiken kami i bas kesempatan enda. Dibata si masu-masu kita kerinana ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, katandu enggo seh man kami, pasu-pasulah gelah kami banci terus ngataken bujur mereken si mehulina man bandu bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin.